Pamiarsa, widang pertanian dahat kaandelang daweg pandemine nglimbak. Pamekas ring Bali, pertanian nenten wantah kaulengang antuk nagingin pabuat idup, nanging taler pinaka cihna pelestarian budaya lokal. Pamarginipun kabuatang pisan sangkaning Bali madue taksu tradisi anggen dasar nglimbakang widang pertanian. Parindikan inucap kabaosang olih Ketua Program Studi Sastra Bali Unud Wayan Suardiana. Ring tengahing pandemi sane kantun mamargi, krama kapaksa antuk mawali nglimbakang widang pertanian. Sajroning nelebang pahan inucap, krama Bali sida ngawigunayang daging pangruhan sane mungguh ring teks-teks tradisi, ngenenin indik tata cara ngelawan pinyungkan taneman, ngentosin piranti pestisida antuk organik, ngolah tanah, ngantos ngatur embahan toya. Kemudian melakukan mengolah tanah dengan ritual dari bagaimana mempersiapkan air yang disebut dengan mapag toya itu, kemudian bagaimana orang ngenagin bekerja di sawah sampai pada, apa namanya, padi itu siap untuk ditanak. Padi masuk ke lumbung, kemudian turun, kemudian jadi beras siap ditanak. Itu semua adalah laku ritual yang sesungguhnya dilakukan dan penuh perhitungan gitu ya, perhitungan secara, apa namanya, kerta masa, pedewasan gitu ya. Jadi bertani di Bali itu adalah belajar literasi tentang bagaimana menghidupkan potensi-potensi dari Buana Agung dan Buana Alit. Jadi petani Bali itu sesungguhnya adalah petani yang mengeja aksara, di dalam dirinya penuh dengan aksara. Baik di luar dirinya, ya, Buana Agung juga aksara dilakukan dengan tambahan upacara, upakara. Tios punika, utsaha ngraksa kauripan ring tengahing pandemi, mawali nelebang becik daging teks tradisi indik pertanian, taler mawiguna anggen nglestariang budaya lokal Bali. Janten indike inucap patut kasokong olih samian baga, utamanipun para akademisi sane nelebang sastra, mangda sida nyobiahang majeng krama. Juliana, Bali TV.